may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubwat ako, Sioni pa kay. Wan, agan-anad kamot, Artemio. Wan kayang, awan ka rin papanamin ton madamdama. Jak pa'y sigurado, apay ka din. No awan naramidem, agdalos ka mo diti balay. Agsagan, kan nagroot ka dita paraangan tayo. Makita inton madamdama. Kita amat ti maarami diti balay Tapno sana nakababain ka dagiti kaaruba. No narugit ti unag ti balay, agraman paraangan tayo. Ay nawaw, gagangay na ata, jak met masango ti agdalos. Kasano ngamin kat sa bali mati pang pangrunam. Hay, agrubat kakit din. Tapno malpas ti trabaho mi garden. Saan man akum kumpormi ti bagbagam dita. Naimbag abigat mo, Sioni anak kao. Nakaumay kayo matatang. Anyat umay yung ibaga. Nangyigak lang iti prutas para ka na kayaw. Idisaw yung pailaang di tatatang. Ay nawaw, na cellphone mo man ang ti dumdumugam. Kat agkaywara na iti usaryaw. Karuruot pa yan ti paraangan yaw. Awan mati ko nam agdalos ka. Nagdalusak, agtubon tumot laang tatang. Ay nawaw, saan man ati kinadugyot mo ti ipagpakat mo anak kaw. Ang mga no panunutan ti asawa maday tati insurumikan ka. Apay ngamin aya, ada kayo ti masiksikuran iti balay kan paraangan may tatang. Wen saan mo't nasaya at akit kitaan. Nakarugrog iti aglawlaw. Mangirwar ka man kiti kumpay ta, agdalusak iti paraangan niyaw. Sika, agdalus ka mo't diti unag. Tapno nadalos sa sangputan nila kaymaw. Busy ak tatang, jak masango ti agdalus ita. Busy ka kunam ngam na ta cellphone mo mati dumdumugam. Busy ak nga cellphone. Ay nawaw, ado ti buyaag ita tatang. Ay nawaw. Ay nawaw. Anya tararamidan niya tatang. Apayada kayo ti agruruot iti paraangan may. Kasanaw. Kadimot masangot asawa am Artemiaw. Na ayan ni Sioni ay tatang. Adda ito unag. Bisay. Anya man ang tipagbisbisyan na tataw? Ay kat bising ang silsilpon Ay nawaw. Imbis nga agdalos. Saan? Tati cellphone naman ang tininto na rin na. Dila agbain ka na kayo. Naumaakaw na kanayon na mangibagbaga kinkwana. Iso asya akong tinangarami. Una yung tikastasyon eh. Ay nawaw, napudot manin ti ulom si ka Artemio, kasangsangpot mo lang. Di ka lagbayin ka ni tatang. No nabanog ka nagtrabaho ijay garden, agina nakapay, saan asyak ti pagpupungtutam. Takasta pa lang ti bagam. Di ka mabain, ani tatang mo pa lang tagdaldalos iti paraangan. Katsi ka, ag-cellphone ka lang dita. Ay nawaw, tapno ibagakan ka, saan ko nga imbaon ni tatang nga agdalos. Isumat tinagboluntaryo, di binaybay akon. Kastalat nga rudan. Talagang awan plano, ngagdalos dito balay. Iso nga rud adi kapag trabaho ni di garden, tapno maasikasum kumati balay. Naimbag pa ni Osang nalabasak ngagdaldalos iti paraangan da. Na, anya aramida mo sang bakay. Kas makita mo't, agvid-video aklo kas lakay. Para anya dayta. Vlog ko i-post ko iti Facebook. Ay nawaw, nakababain bakit? Saan pa'y analpas ti balay tayaw? Pangit akit kitaan ti background mo. Ta saan pa'y anapinturan ti diding tayaw? Okay laang day talakay. At least saan nga agkaiwara ti gamit tayo. Pintor laang ti kurang.
Una ngam amangan no at damay baga ti kaaruba no makita da bakay. Saan mo't siguro, lakay? Saan mo't anarugit ti balay? Kas na kunak itayan, kurang laang iti pintor. Hala, adakan ka dayta. At damot tin kadakwada ano narugit ti panangkita dalakay. Saan tan aparikot dayta? Ay, oo, na yan dayto nga ipupos dayjay nga osang. Kasla balay ti dugyot ti balay da. Ngam isulat tamot ti background na. Ay, nawaw. Ay naman na yun, tay bagbagam abalay ti dugyot, si Kasyo na eh. Nay, ada kayo matgayam di tatatang. Itay pa yung mangmangag ko ti ibagbagam. Asinaw, ti akin balay, iti ibagbagam abalay ti dugyot. Ti balay da osang tatang. Anya, Umay kayo nga minatap no makita yung ti video nga ibagbagak. Ti kunan ni Artemio kat agdaldalos da nga usang. Nung nagrugi latam at akitaan ti didingda. Kitaam ti background na tatang. Oh. ay unay kansunay. Dilawang pa lang magtibalay ti sabali at tao. Kunam lalo na dalos mo ti balayaw. Awan imbagak akas ta tatang. Ti kanyak laeng kat ape ang masapol nga ipos na pailaeng ti kakastoy a video. Kumporme ti pakibibiyangam mag. Tumakdal kakit ti tatulungan na ngagdalaos. Hindi pa yung may sangal daw ngagdardalusak di ti balayaw. Ngam di mo ten malmalpas. Nakarugit launay nga may. Ano din ang kung ibagbagam ka ni tatang itay simang production eh. Ay nawaw, anya maninday taan nangag mo Artemio. Balay ti dugyot kung kunam ka ni tatang. Ah, dayjay ka de. Ti balay da osang ti dakdak kamate. Apay ti balay daw sa. Di mo nakita je vlog na. Nakarugrugit launay ti balay da a background na. Kat nagdaldalos mo't piman ni usang. Nakita ka man eh, napumpunasan na titawa da, itay lima ba sakit ti paraangan da. Kastoy ayat tinadalos. Kitaam ti diding da, oh. Ay nawaw, day talagayam. Pintura lang ti kurang dita. Numapinturaan da ita. Mayat tumanang tilangana. Sampay nga analpas ti balay da. Masapul nga rod nga ipos na. Apay, aya at ti balay ti sabali at tao ti pagparikutam. Balay tayong tupay, di mo madalusan. Ni tatang pay lang ti umayag daldalos. At least, uray kastoy ti balay, saan ko nga ipopost iti Facebook? Ngam adamot na iti impus mo aladawan mo at ti balay tayo ti background. Ay, wanan niya. Ang at least dayjay, picture laeng, saan a video. Nasaya at nasabat ka dito'y dalan, osang. Adda ka di ibagam, Shone. Nakitak di video nga impost mo iti Facebook mo. Ay na, nakarugrugit akit kitaan ti diding ti balayo. Anya? No siyak laeng amay sa a viewer mo, kas labalay ti dugyo ti itsuraan. Ay, di ka agsawa kasta, tainal daw ang madaldalusan ti balay may. Saan lang ngamin ang napinturaan? Isu siguro ako nam ang nakarugrugit. Kasla isumot langan ah. Apaw, di ka man. Di ka aging dadalos, taamok adugyot kamot ije balayaw. Di munto pa'y amot ti agdalos, agraman paraangan yaw kat nakaruroot. At least, saan ko nga ipopost? Ammom si Kasyo ne, tiltilam at dildilawam. Iwaras mo pa iti panakitam iti aglawlaw mo, sakbay nga agsao ka, wan. Makapaburak iti dara deta asyo ni lakay. Ay nawaw, apay manan aya ni Shunay. Bakit? Kasla balay ti dugyot kanu ti balay tayo. Ah, anya? Ay nawaw, kas tatin baga na? Wan, kat mo nakapigpig sapay nga ruti sa una ijay dalan itay. Ay una yan. Hala, di mulat ta ni kaskaso bakay? Marurudak nga rod. Tano agsasao kat kunamlan asino akadadalusan mo. Di nantupay maasikaso ti paraangan da. Baybayamon bakay? Di mulat ta ni kaskasaw. Tapno maliklikan ti rire. Nakabigpig sa kano ti saom ni tadalan itay, kabayatan ti panagsarita yo kanyi usang. No, apay matamasapol nga ibabayin mo di tao. Asino mo tinakadamagam iti dayta si ka Artemio? Asino kumapay,
Nagtinakangag iti magbagam Asino nga rod? Apay adi mo mainaganan? Saan na masapol nga naganak? Dakas ti kastangar aramidem. Sakbay nga guyaw ka. Siguraduam perfecto ka. Nakababain amapan mo ibagbaga. Akas la balay ti dugyot ti balay ti pada matao. Kat mismo balay mo, di mo madalusan. Ay nawaw ka. Ay katusto na. Nagaduman ng bagam ditan. Anyat aramida mo sang. Itay pa ati cellphone mo tigiga ma'am. Sapay nakafokus ka. Adala birbiru kak aladawan lakay. Ay nawaw, ladawan na Tay ladawan nga inpos ni Shoni di napalabas abulan Nakita kat, nakarugrugit mo ti background na ijay. Di mo ibaga, bumalas ka mag. Siyempre, nag-comment man ngamin iti impos ko. Aglablabusan da ya babae, iso nga ikakman iti pagnakman na. Anya? Di naksardengan kat. Tamakita ano saan pa'y ama kaamiris iti aramida ken kwa na. Marmarwam da iti babae. Ay nawaw. Balay tayo mati impos dayjay nga osang. Anyat ko na. Kita mo, balay tayo mo dayta, nay. Huwag ngagpaisaw. Sakbay nga aguyaw ka. Iwaras mo pa iti panagkitam iti aglawlaw mo. Kuna naman. Ay no, makaparurod talaga. Aguray ka man. Comment mo na ito. Saan ka day? Ay, muto yung da cellphone ko, lakay. Aguray ka. Ta basag pa iti in-comment mo iti post ni Usang. Kasla balay ti dugyot ta background mo sisi ko. Na, apay kami nakasta ti comment mo iti impos na. Muto yung da cellphone ko, kuna. Isumot lagayam abimalas Nag-comment ka pa ngamin iti negatibo iti Facebook na. Amumait apintor lang ti kurang tapno malpasan ti balay da. Kasta pa laang ti mapan mo ibagbaga. Ay nawaw ka. Sikamot gayam ti lumabas. Syonay, anak ka. Wan tatang, adda na patig apapanak. Ay nawaw. Sa rinumay. Awan oras kong agistorya ita, tagdardarasak tatang. Ay nawaw. Hindi ta kayon, agistorya aktulat ta inton sumarunong aldaw. Sige, inakong. Na, agdardaras mat ni Sunay. Apay nga ta. Anya nga tamanan, tinapasamak. Ay, tinasayaat. Mapanak iti balay da. Tasalud-surag ti manugang kaw. Artemiaw! Ada ka kaday! Artemiaw! Sumber kayo lang, tatang. Ada dito yun lang. Busy ka kaday, Barok. Saan mo, tatang? Apay ka di? Ada ka di masapulyo? Adala kayat ko, ama amuan. Limabas ni Sune iti paraagan mi itay. Kat mas daawak, nagdardaras mag. Di namot nga ron ibaga no apay. Anyat napasama kaya. Dadya ka rin tatang. Pinasagiran ka ron ni Osang. Anya. Kasanumot ngamin na ito asyon Nag-comment iti negatibo iti Facebook post ni Usang. Kasla balay ti dugyot. Kung nanakit din, ay nawaw. San lagayam asaw? Adapay kayam comment na. Ada tatang. Iso nga, inripos mo't ni Usang ti balay may. Sakbay nga aguyaw ka. Iwaras mo pa iti panagkita mi taglawlaw mo. Kunana, iti kapsyon na. Iso mo't ti nakasairan tirik na dito asyon Minaybay aklatan Ta nauma akmutan nga agsasao, tatang. Anya ti masapul mo, Shonay. I-delete mo dayjay apos mo. Ne, di ka agungot Awan ti karbangam amang i-post iti balay me. Bimalasak laang tapno amom tirik nana. Kita ana imbagdag iti background mo iti Facebook post mo. Aglang pa'y abalay ti dugyot ti balay yung iti balay may. Pintur laang ti kurang may tapno ibagakeng ka. I-delete mo dayjay nay. Kalpasan ti inaramid no apan ang uyaw iti balay may. Sumrakat tapno makitam ti unag ti balay may. Anay ko, ibaton na ka. Sumrakat tapno mapnak ka. Tapno makitam ti balay nga ibagbagam abalay ti dugyot.
Kalpasan na, ikumparam iti balayo tapno makitam no asino ti akin balay iti aglanglang nga abalay ti dugyot. Inton sumaro na saan asyak ti ibabain mo Saan asyak ti kalkalabanam? Talaga nga ugalik ti bumalos no aglablabos ka. Ay, talaga ang makaramanday nga usang kanyak. Hagtal na ka man dita. Itay pa'y asumanao ka. Masarap nga ro iti dayja a babae. Pudno mo't piman ti imbagana. Narugit ti balay tayo. No di mo kumainuyaw ti balay da asaan pa yan na pinturan. Saan na kumamot nga uyawan ti balay? Mayat nga ro ti kasjay nga naramid na. Napanakit din impose iti Facebook. Ay nawaw. Nalipatam samot nga ti Facebook mo tinangalaan na kanagidi aladawan. Una, ngam impose na kasjay ti caption na. Pangit, abas-basaan. Agnagam kang aminan. Sakpay nga uyawom ti pada matao. Siguraduam a perpekto ka. No saan, aguli magkalatan. Kan anyalaw na ti pagsaksakitan tinagam mo. Kat pudnumat ang narugit ti balay tayo. Di mo mat ngamin amaw ti agdalaws. Lusyak ti sika. Di mo ngamin dilawan amin, sunay. Sa anak pa anak abalis iti dayjay nga osang tatang. Ha? Si kalaang ti mabainan iti kasta nga aramidam anak kaw. Alangan mat abaybay ak tatang. Gusto na ita nga apa. Agdalos ka kita no saan nga aglanglang nga abalay ti dugyot ti balayaw. Ni tatang mo. No kasta bisi nila kaymaw. Asi kasum kumamat ti balayo Sana kasta baybay amlatan. Alawanan, basol kon. Awan sa bali apabasulam, no de ti bagimot laang. Sakbay ngamin nga aguyaw ka. Siguraduam nga awan mauyaw ka. Sadot ka lang arudan nga agdalos dito'y balayaw. Nakauyaw ka pa anya nga ita. Nakatumpong ka ni tinaturad alumaban ka. Dahita ti alam iti kinauyaw kan kinamanagdilaw mau. Ay, nawaw! Di ka agoy uyaw tapno di da kan tumat uyawan. Di ka agdildilaw tapno awan to ti pagbabawyam intun maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Siga ka di iti bagbagan ni isang ama isukat kan kwa na. Ay, wan Madam Emma. Kat, mangrugi ka kadita. Ay, nawaw. Saan pa'y amam, imayak laeng takayat ko makita iti personal ti agbalin at trabaho. Simple lang magnaramidam dito'y balay. Asikaswam ni nanang tadi nakabailan ti magna kan tumakdar iti bukod na. No kasapulan abagkatam, aramidam, kan digusam, pakanam, kan no adda ti daduma masapul na, pagserbyam. 8,000 ti sweldom iti makabulan. Day talaang ka di ti maaramid, ma'am? Siyempre, aglaba ka pa'y iti mureng, kan agluto ka iti kanin tayo. Ariglado, madam. Ano nga rod amang rugi ka? Inton Lunes, madam. Masapa akto nga umay. At dati nasabat ko babae di tadala ni tay.
Isu ka di dayjay ti in-refer ni isang akasukat na amang nga si kaso kan nanang? Wan manong. Naimbag man tamayat nga agbantay kan nanang. Ay nawaw, kasta talaga dagiti padayo ang mamirmiraot manong. No para iti kwarta, aramidin nyo amin. Na, sana nasaya ti kasta arumrumwar iti ngiwat mo ading kao. Kat pudno mo, amin ang mamirmiraot nga am mo, kat aramidin dati amin para laang iti kwarta. Wen atag papada tayo laeng may. Kasapulan tayo ti kwarta. Tapno magatang dadag iti masapsapul tayo. Da akon lulito lakay. Kamusta ngay ba kayo? Nakasaritam ni Madam Emma? Wen lakay. Nakapsuton ti bakit apag sirbyak. Di nakabaalan ti magnakan tumakdar iti bukod na. Masapul ang matulungan. No dadduma, masapul kanupay ang mabagkat. Ay nawaw, kaslan narigat mo't gayam ba kayo? Wen nga rod, ngam ano saklatan Kasapulan tayo mat nga rod ti kwarta. Mano ti binulan mo ngay? 8,000 kano ti per month. Sigun kan Madam Hilda, kat ti bakit laang kano ti asikaswak. Aglaba ak iti murang mi, kan agluto ak iti kanan mi. Sigurado ka kanay, akabalam nga aramidan na itabakit. Wen tinapatag kat ada pagtrabahwak lakay. Di mo mat ngamin kayat nga agabrodak. Nasaya at ma, tasimangpot kan si ka, Giselle. Itay pa yung ururahin ka. Pasensya kayon, madam, na traffic ak ngamin. Awanin ti ado asaw. Agpulis kan, tarugyamon tagtrabaho. Ha? Oh, apay akas ta ti reaksyon mo. Saan ka di at imbagam kanya kat mangrugi ka nga agtrabaho ita Lunes? Ay, wen ma'am. Di kay madanagan. Aramidak anasaya at ti trabaho. Aywan gayam. Ti kwarto nga asidag iti kusina ti silid mo. Si kamutan ti makaamuag dalos, ha? Agyamanak, madam. Ibati klabi iti bag ko iti silid ko. Tapno marugyakon ti agtrabaho. Agawa ama, tanaurnong ti trabaho dito banay. Agdalos ka, kandigusam ni nanang. Ibaon ka pa'y man agumatang, Giselle. Saan pa'y analpas ti panagdalos ko, madam? Ay nawaw, apay akas tamot ti bagbagam. Asino ti bus dito aya? Siya, wano si ka? Ay, kwa. Da kayo, ma'am. Malagayam! Anya ti ipagatang yu, madam. Ituloy kong tulaangan ti panagdalos ko inton madamdama. Kasta, aramidam, noan niya ti ipapaaramid ko. Gumatang ka iti bangus. Ilutong matlaangan, ta iso ti pangaldawan tayo. Wen, madam. Pilyam tay bangus a fresh, Jak kayat ti bangus a nalabaga ti matana. Areglado, madam. No anya ti kayat yu, iso ti masurot. Sa kilo abangus man, Tata Pilip. Anya pa'y, nakaw. Day talaang tata. Iso laang matiin pagatang ni madam. Aguray ka, si kakaday tinaisukat ka ni isang, si kati mangibantay iti ina ni Emma. Wan, tata. Apay ka di? Mano nga aldaw mo nita, Awan pa'y makalawas, tata. Apay ka di? sa payla ko mata maanusam ti ugali na. Anyat ko nayo, tata. Ay, kwa, ay, lawan kaun. Kaslaada kayat yu asawan, tata. Ay, awan ba't kitay? Apay na dyan, kumporme matan ti may sawsawang ka. Mabit lang na ka nga, isupot ko ti bangaws agat-gatangam. Amangan ko nak no malipatak pa ay. Ay nawaw, aping agtugtugaw ka lang di da si ka, Giselle. Asinaw tinangibaga ang mabalin mo ti agtugaw, Pasensya kayon, madam. Nabanugak ngamin anang digos iti inayo. Nadagsen ang mabagbagkat, madam. Kan naglaba, nagluto kan nagdalusak pay. No awanan taramidang, di gusom dagiti asaw. Kan agluto ka matyangan, iti kananda. Sapay 21 amin ti aso na. Awan mat iti saritaan, minga agraman ti aso na kat asikaswak. Oh, apay adi ka pa'y lagunay dita. Agawa amet ata na mapanin ti oras. Anyat orasan, yung di pa'y lanangan kan nagdigos dagitang asaw. Uwen, madam. Aramido kung ti ipapaaramid yo. Kasta, di ka agbunto-buntog, no di mo kayat asukatan ka. Nalawa!
unay ka ni maading ko. Anya man enter aramidam dito'y balay, manong. Saan mo't siguro adakas no kayat kumati umay agbisita? Apay matakas jay. Kunak man no tila ang aglaba, agluto ken mga sikaso ken nanang titrabaho ni Giselle. Katuan mga may. Hay nawaw. Apay nga ron nga iso timang pakpakan ken mang digdigaws kadagiti taraken mo nga asaw. Sapay 21 nga aso day jay. Ay naawan matlangan ti aramidin na. Iso nga imbaon ko na. Apay matpiman nga ipatrabahom kinkwa na dagita. Ket saan matakaraman dayta ti aramiden na kuma. Sa may sa 8,000 lang ti sweldo na iti makabulan. Apay anayunang pay lang ti trabaho na. Sika kumamit tin ti mga sikaso kadagiti taraken mo Ay naagtal na ka man no awan na saya at nga ibagam manong. Saan asyak ti umay mureng-rengen? No anya ti makitkitam, aguli makalaang. Ha? Di ka man kontrabida dita. Day off mo ita, Giselle. Uwan, madam, iso nga agawid akpay laang. Ang sakbay nga ag day off ka, digosan pa'y nga umuna ni nanang, kandagi ti asaw. Agluto ka mo ilaangan iti kanunda. Ay, nawaw. Na, da reklamaw? Ah? Awan matkit di, madam. Apay nga rod akas ta ti reaksyon mo. Kaslad da pagsaksakitan tinakam mo. Aramidak latan ti ipapaaramid yo sakbay nga ag day ofak. Tapno awan ti parikot, madam. Kasta ti kayat ko. Awanin ti ado sa ludsod. Aramidem latan no anya ti imbaga. Tapno awan pariko. Ay, makabanugmat. Ay nawaw. Apay nga talangan nagawid ka, Giselle. Alas 12. Di ko ram kanya kat day off mo ita. Di off kong agpaiso lakay. Apay nga road nga talangan nagawid ka. Kasano mo ngamin? Di off ko ngam dinigos ko payla ang tibaket kanti 21 nga aso ni Madam Emma. Anya? Uray day off mo, agtrabaho kalatta. Isumot ngamin ti bilin na. Naskan nga aramidak pay ti amin sakbay nga ag day offak. Oo na yan. Anya nga road ti sir-serbi na ita a day off. Itala ang mat siguro lakay. Sapay lang kumaa, tapod nung nga italaan. Narigat mo, no tunggal day off mo, kat kasta ti mapasamak. Awan sir-serbi ti day off mo no pagtrabahon na ka pa lang tipos mo. Ada pa'y 21 nga aso nga sa asikaswam. Barang nayunan na ti swildok alakay. Saan mat akaraman ti 21 nga aso atarakan na itinagsaritaan mi nga aramidak. Anya ti umay mugatangan, basang. Shampoo man, tata. Agpili ka, no anya asyampaw, ti kayat mao. Ta color green latan, tata. Mayat ti isem mo ita When ta intedan ni Madam Titangdan ko, tata. Ay, kat mayat ano kasta. Iso na lang ata, 8,000 matiinted na. Anya, 8,000 laang. Kat sikapay ti mga asikaso kadagiti aso na. Ti saritaan mi, kat tila ang bakat ti asikaswag. Ngam agraman ni Madam Emma kat ilabaak. Syakmat lang ti mang pakpakan kan mang digdigos kadagiti aso na. Agraman agdalos iti kulungan da. Naay, talaga nga abusada day taabak nang. Nayunan na ti trabaho, ngam di namit nayunan ti sweldam. Ay, narigat tagsasaaw. Ngam kastamot laang ti reklamaw, dagiti nagbalin ababaunan na iday. Day daduma, nagabrodan, may mayat ka na ti pasweldo ijay. Iso na laang tamayadayo kamat iti pamilyam. Day tamot laang ti may saan nadlaw ko, tata. Ininot amanay nayunan ti trabaho. Ngam ti sweldo, steady latta. Saan motten amanayunan? Anya ti naramid mo igerwar si ka, Giselle. Gimatakla ang iti shampoo tagdigosak, madam. Ay nawaw, di nakululbutan Ibagbagak ti pudno, madam. Nakita ka nagsarsarita kayo iti day di alakay Philip. Ha? Anya, timbagbaga day di alakay kan ka, ha? Awan mat, madam. Di nakululbutan kunak manan. Awan ti dakas nga insawang ni Tata Philip, madam. Liklikam day di alakay.
Itian niya aga po ngay, madam. Ay, nawaw. Awanin ti ado asaludsod. Aramidam latan no anya timbagak. Jak kayat amakisar-sarita ka iti dayja alakay. No addagatangam, ijay bangir nga istor ti papalam. Nawatam. Uwan, madam. Apay kas jay mati panagsasaom ken Giselle. Sika, ima. Ay, pakibiyangam la amin nun, manong. No umay kag pasyar dito'y balay. Pasyar laang saan atila pakibibiyangam. Nalipatam sama, asyak timang susweldo iti mga asikaso kininanang. Wow, namok day ta. Sika tiag gas-gastos para kininanang. Tasyak, simple lang nga mamirmiraot. Tilang matnatengken protas ti kabalak nga itad para kinanang. Day tangarod ka. Awan lang arudan may tultulong mo. Man nakibiyang kapay. Masyanak lang gamin ken Giselle ading kaw. Kaasi matpiman na mabugbog kawan. Nagadulagarudan ti ipapaaramid mo kan kuana. Ungat ka pa'y nga ungat. Saan anala ka ti mga iwan iti bakit no nakapsutan? Laglagi pam. Saan arubot ni Giselle? Kas kada tayo. Mabanbanog met jay tao. Huston, agdalnakan. Di mo papudutan ti ulo ko na. Giselle! Giselle! Apay ka di, madam. Anyat orasan? Apay adi mo pa'y dinalusan ti kulungan dagiti asaw. Inasikasok pa'y nga minti inayo, madam. Nginanangay, nakadigos ka din. Uwan, madam. Idinalpas ang nagdigos. Rimwar kami, takayat nakano ti agpainit. Isu ajak pa'y nadalusan ti kulungan dagiti tarakan mo nga aso, madam. Nalpas matan. Naasikaso mo ni nanang. Dagiti asok matan at isaronom. Uwan, madam. Aramida kon. Hello, Lolito Lakay. Alas 10 ni tirabi. Apay talaga sumbatam tiyawag ko. Kunak man no alas 8 tirabi ti pan naturog yaw. Pasensyakan, Lakay. Nagpalabang amin ni Madam Emma itibado na itay. Anya, kunak man no dagiti lang bado ti bakit ti labaam. Isu tinagtulagan mi. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw kat manay nayunan matan ti trabahok ditoy. Inaldawon ang mabanbanugak. Jak amo no kabaalak pa'y ti kastoy. No di mon kabaalan, agawit kalangan bakit? Pasano no agungot ni Madam? Sapay nasurok ang makabulan ko laang ditoy. Saan nga umanay ta 8,000 iti makabulan, apakaalaam iti sakit mo. Wen, kasapulan tayo ti kwarta, ang madimot ano di ka ginana. Narigat kag sakit bakit? Panunutom ko mati salunat mo. Sige, Lakay. Kasaritak to ni Madam Emma inton bigat. Ibagak ken kwa na nga agsapul laangan iti kasukat ko. Tadya kon kabailan ti trabaho ditoy. Wala, may mayat samon iti abro na pagtrabahwam. Amangan no mayat ti pasweldo na. Isumot lang ti ko na tigayim ko. Agpakada akon. Nasken nga aginanaak. Tani, grabe ti bannog ko. Pasensya kayon, madam, ngam agsapul kailangan iti kasukat ko. Nanya ti kayat mo asawan? Agitkat kan iti trabaho? Wan, madam. Ay nawaw, saan ang mabalin ti kasta? Jak ngaminan kabaalan ti trabaho ditoy. Agrek-reklamo ka? Apay, manula ang madya agdalos aglaba, mga sikaso kan nanang kan mga sikaso kadagiti aso. No, kasta ti kunayaw. Da kayo laangan ti mga ramid, madam. Tasyak, talaga ajakon kabaalan? Saanan akabaalan ti bagik? Ha? Diyak kaya ti kasta pa nagsasaom ah? No pumanaw ka, pumanaw kan. Ngam di mo namnamaan nga itod ko pa iti sweldom. Nang runa kat di mo mat kinumpleto ti makabulan. Anya ti imbagbagayo iti dayja a Giselle? Nay, di ka maawatan, Emma. Amo ka, sinugsugan niyo tapno pumanaw, tapno agikat iti trabaho na. Saan ka nga aramid ti kasta? Ay nawaw, agrason ka pa ilang. Sakbaya pabasulan na, salud-sudan pa nga umuna ti bagay. Amaw nga amam no anya ti nagkurangam. Saan ay namasapol nga ibagak dayta. Amin ang nagbalin ababaunan niyaw kat awan nagbayag. Di ka kadimas daaw no apay. Anya? Bagbaga man ti kabsat mo si Kamigay.
Apay ka day, Tata Philip. Anya man ti inaramid ti kabsat ka. Sakit na iti papabasulin na. Hay nawaw, apay ka na, Tata. Sakit pabasulin na no apay apimanaw ni Giselle. Anyat ko na yaw, Tata. Pimanaw ni Giselle? Buwan, kasanumat nga may, abusada launay tibak ng akabsat mau. Tada siguro iti panunot nakit saan ang mabambanaw jay tao. Anya? Talaga nga awan agbayag ababaunan na. Wala ta kasanaw kat dakas magtaugali na. Pimanaw gayam ni Giselle. Anya kumaita. Pimanaw laang no pimanaw. Asino nga rodan ti mga sikaso ken nanang. Si kaman kit di tagbiro. Pilyom tay nagagat na anos kan saan anareklamo. Ay na din kaw. Uray no kasanupay ti kinagagat ken kinasingpet ti maalam ababaunan. Wenno caregiver ni nanang. No di mo baliwan ti kastang ugalem. Hawan lat ammo ading kaw. Mabannog ken maumadan tumetlaang. Asino nga rodan nga iti mga sikaso kin ni nanang ita. Awanan na. Agtinulong ta mga sikaso ken nanang. Kasanumat ti trabaho ngay no kasta lang. No nagbalin ka lang kumaana saya at ken Giselle. Di saan kumapimanaw di tao? Saan ka kumangag parikot ita? Hey, jakam mo. Manulaang ited mo asweldo na. Agasam 8,000 per month. Ngam no kita am ti trabaho na. Trabaho met piman ti talo a tao. Nagbalin ka nga abusada. Tulungan nak nga rodan. Sika lang ti makatulong iti bagem. Agbalbaliw ka. Itrato man na saya at dagiti babaunan. Iti kasta ket agbayagdaken ka. Ken aramiden da na saya at ti trabaho da. Ay, nawaw! Di mo abusuan ti padam a tao. Ited mo ti umno asweldo da. Tapno saan da ang maumaken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaammo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Una yan, Gloria. Sangit mo't asangit ta anak mo. Ay nawaw ka. Madi nga tirik na na. Api nga na di kagimatang iti agas na ya. Na, siyak pa'y laang ti pangibagam iti kasta. Awan to pa'y mayawat mo akwarta kanyak. Anya nga'y tinamnamaam nga igatang ko. Kastalat na nga rodan. Bay-bay nagsangsangit ita. Saan na makaturog na tao no kasta? Mapuyatan manan da tao. Ala, si kapay laang ti makaam mo iti anak na. Mapanak labiit iti ayan ni Manang Shina. Sigurado nga adda indulin na nga agas ti gurigur. Kanayon nga adda istak na kitday jay. Agawaam nga rod atanay. Kasla bumtak ti ulo kon. Tinga trabian ang kapinpig sa tisangit na. Sina bakit? Manang Shina! Manang Shina! Bakit? Disturbo ang matipan na turog tersaw lakay. Apay ka day. Di ading mau. Tok-tok-tok manan. Manang Shina! Yahoo! Aywan. Anya nga tayo ti umay naman ang ibaga. Romuar ka, tamapan mo kasarita.
Abangan no daman ang tidawatan na. Mabit laang! Umayag! Naimbag arabi manang sina. Anyat masapul mo. Tangat rabi nga tuk-tuk-tuk ka ading ko. Ang mga no adin duldulin mo a paracetamol dita manang. Ay nawaw. Asay no ti agsakit. Agurigur nga rod ti anak ko. Amangan kunak no adda na batbati nga agas dagiti ka anak kak dita. Ta isulatan ti dawate. Kaano pa'y nga gurigor? Idi kalman pa'y amanang. Ngam saan kami agimatang iti agas na. Ay una yan. Gimatang kayo kumamutan ah. Awan mo nga rod maigatang manang. Ibaon mo nila kay Mau. Ibagam amakipurdiya. Iti kasta, adagastusan nyo no kasta nga ada emergency. Wan manang. Narigat ti agsadot-sadot ita apanawan. Umala, sumrek ka pa'y ta isaganak ti paracetamol adaw dawata. Anyat dinawat ti kabsat mo, sina bakay? Ay, paracetamol lakay. Ay nawaw. Sino ti masakit aya? Ti kaanakan ta ah. Idi kalman kanupay nga aggurigor. Ngam di damat na igatanganan iti agas. Ay, una yan. Delikado ti kasta. Narigat no agkumbulsyon. Amupay man kadagita nga agasawa lakay. Kanayon nga awan kwartada. Nairwam damutan iti dawat. Awan samot nga ti pagtrabahuan ni Emerson. Ay, jak amu ah. Kita aktuman no awan pa'y tinaalada at janitor iti pagtrabahuak. Tay pasok ka ti abirat ka. Wen man lakay. Kasaritak ti kabsat ko inton bigat tabagaan na nila kay na. Okay, ituloy tamanan ti maturog bakit. Nasapa pa'y may. Ay, sa anak san ang makaturog lakay. Isaganak langan ti ilakok inton bigat. No si ka, ituloy mo latta ti maturog tanasapa pa'y mag. Sakbay nga itad ko tinapudot adanom adaw dawatam. Adapay man ti kayat ko asaludsudan, Gloria. Anya day tama ng sina. Ada ka di trabaho nila kay Mau, no? Awan manang. Adda lang iji balay. Awan nga min pagtrabahuan na. Ibagak nga raw kanila kay kau ta ipasok na iti pagtrabahuan na. Ay hun amanang. Sige. I-text kontukin ka no anya ti ibaga ni Manong yaw. Un manang. Agyaman naklaunay. Mala, sumrak ka. Mangala ka itinapudot adanaw. Napunno pa'y matitirmos may. Nuapay mat ngamin ade kay gumatang ititirmos kanta kuriyaw. Anya nga timbaga ni bus mo lakay. Mabalayin nga ipasok mo ti abirat mau. Wain bakit. Kaano nga rod nga'y amang rugay. Inton bigat matla ang bakit. Ay kat, nasaya at mat ata imanugot ti bus mo lakay. Inbagakan boss ti adda kasasad ti kabsat mo. Kan ti abirat ka. Iswa na siyan. Agam kayat nga tamat lang ni Emerson ti ag-janitor bakay. Ay na, saanan nga agpili-pili day taatao. Awan lang arudan pagtrabahuan na. Agyaman kit di ata inpasok mo iti pagtrabahuan na. Itiks mo nga ron ka na ding baw. Tamasa pa inton bigat. Amuna may ti pagtrab-trabahwak. Agdirit sulat ta ni Jai. Alas 8 ka na nga ag-report kuna ni boss. Ay nawaw. Apay adi ka pa'y laagriing magditasi ka Emerson. Bigat naman nga, bugbog ka si ka, Gloria. Nalipatam ka di timbagakan ka di kalman ah. Alas 8 ti sarak mo. Diyak kayat ang trabaho dyan. Ay nawaw. Saan ka di ang nagsaritaan tanti may papan iti day taabanag idi kalman? Diyak kayat ang bali na janitor. Anya? Naimbag kumamat ano kasi iti trabaho ni Abirat Tirso ti trabaho ki dyan. Si kalangarudan ti impasok da iti trabaho, di mo pa'y kayat. Anyan tulangan ti ibaga na iti amaw. No makita da nga daldalosa ki dyan. Ang mga no katawan da tupay kinti. Ay na, awan lang arudan ti magastos. Agpili-pili ka pa'y lang dita. Dahon bakit? Naladawa ka nagawid. Ta nag-overtime kami pa'y ngamain. Okay laang lakay. Agkapi ka pa'y ah. Dagiti ubing ngay. Nakaturog dan. Un gayam.
Kumusta mo ti trabaho ni Emerson ijay? Dayta pa iti may sa parikot bakit. Nay, taapay mo't lakay. Di matim may nabirat. Di nakanugayam kayat. Anya? Saan ngay may, tas saan nga interesadaw. Nakababayin pa ikit din kin boss. Ay una yan. Imbis nga agyaman, tada pagtrabahuan na. Bayamlatan bakit, no di na kayat. Sana maipilit. Narigat mo't no ipilit mo pagtrabahuan jay tao. Ay, danda ni awanan kanunda. Ngam kastapay lang ter aramidan na. Ay nawaw. Agpada da ang agasawa. Kurang da iti diskarte ama ko na. Manang Sheena! Manang! Mabiit laang. Umayag. Naimbag abigat mo, Manang. Anya man ti umay mo ibaga si ka Gloria. Bigbigatan nga agtuk-tuk-tuk ka. Saan pa'y ang nakariing da tao? Adda ka manan. Dumawatak man iti hot water, Manang. Manan! Pagkapi mi, Manang. Saan kami pa'y mangamin ang nakagatang iti takuri kan termos mi? Ay nawaw. Kasano ngamin ang makagatang kayo kat agpada kayo mat kanila kay mo asadot? Na, api nga agungot ka akastangay. Napudot adanum laang ti daw-dawatak. Mala, no di mo kay timang tad saan laang. Para napudot laang adanum, nagadon ti bagbagam dita. Ay nawaw, di matang ka mat iti termos ken takuray. Kita dapay mat iti termos ken takuri tayaw, sinabakay. Adda pang tedak kadagita lakay. Sino ngay bakit? Ay kat dagita kanayon a dumawat iti napudot adanum dito'y balay a. Tikabsat kaw kan ti asawa na. Ay wan, may mayat no kami da. Tapno di da disturbuan ti panaturog na tao. Wan lakay. Makapasaron mo't ngamin no maminsan. Taure amuda a nakaturog pay lang da tao kat adda tuktok a tuktok. Isuna lang tasan lang mata hot water ti dawaten da bakit. Para makita ano di da pay la makarik na. Nang runa no itad kuntong ti termos kadakwada. Ay nawaw, anyat aramidam dito'y balay. Umay kula itad ti termos kanta kuriyaw. An-anwan mi day tangay. Awatem kit den. Awanan ti adupay asaaw. No, Tapno da kayo matan ti mga ipapudot iti danom apagkapiyaw. Tapno saanan amasapul amapan kayo iti balay. Makadisturbo kayo ngaminan iti pannaturog. Bigbigatan kat adda kayong agtok-tok-tok. anya, para napudot adanum laang kastangkan. Saan lang mo't anapudot adanom ti dawdawatan nyo kada kamay? Adupay. Termos laang kan takore ti itad ko, ta isulaang ti kabailak agatangan. Jay daduma, da kayo mo't ti makaam mo agumatang. Saan mo't amabalin nga itad ko amin ah? Apayakas di ti panagsasaon ni manang mo si ka Gloria. Ugali nan santikas jay. Ay nawaw, apay nga palubos mabastusan na kakasta. Ay nalakay, bay amlat na. Saan laang nga itati aldaw? Adan to aldaw day asina. Gaputa da na itulong na, kastamutan ti panagsauna. Ay nawaw. Isupay kunamlan asino mo't. Ipagarup na siguro asaan tay nga agbyag no awanda at tumulong. Nay, si kamat ti masalaw ko dito'y dalan, Emerson. Sa dino ti papanam, ijay ka di manen palutan. Ay nawaw. Palutan mo't nga bagbagam manang sina. Ay na, aggagat kayo nga main nga agtrabaho, tapno saan aday ta agdaw-dawat laang ti amuyo iti kapsat kaw. Ay, di nagmo't ibabay na kasta ah. Adapay gayam na batbati abain mo, si ka, Emerson. Gaputa da na itulong yung kada kami, kasta kayaw. Bastusan da kamay. Gapaw, tamarmarwam kayon. Sursurwan niyo ti tumakdar iti bukod yu asaka. Saan met amabalin atong palbiag ket nagapu iti dawat ti ipakpakan niyo kadag iti anak yaw. Nagpamilya kayo pa'y langarod no kastamot lang. Talaga natangsit ni manang mo. Bakit? Ay nawaw, anya manen timbaganakan ka aya. Pinagsasawan na kid din itadala ni dinasabat kaw. Anya manen timbagbagana. Agpakalaing manan. Kasi ti sigod ah. Nangatula una iti panangkita na iti bagina.
No awan ni Manong Tirso, ang mga no agrigrigat mat dadya babae. Talagang agburburat ti darak kinkwana bakit? Malabay kasaritak to no lumabas iti paraangan. Ibaga adi na tayon pakibibyangan. Adda napatag nga ibagakan ka manang. Anya ti ibagam, Gloria. Mabalin ka di adi na kang pakibibyangan kan Emerson. Naa, anyat kaya't mo asawan? Ay na di ka agpakalaing manang. No anya ti aramiden mi, di yun pakibibyangan. Ay, nawaw. Kontinto kayo nga rudan, iti kastabi agyaw. Kontinto kayo nga agdaw-dawat kayo lang, nga agasawa. Addan to, saan lang nga itati aldaw? No di kay aggagat, kat di yo sursurwan ti tumakder iti bukod yu asaka, ay awan lat ammukon dita. Ay, pumudot man ti ulok kadagitang agasawa lakay. Gusto nga minain bakit? Nairwam da atulong ti sabali at tao ti pagbibiaganda. No kasta ti biyaga kayat da. Awanan ti maramidan tayo bakit? Ay, bastos da pa'y nga agsasaaw. Di dan namnamaan nga dapay maitulong ko kadakwada para makita man. Wain, mayat matlaang no imutamida, uray maminsan, tapno adda pagnakmanda, tapno masursurod iti tumakdar iti bukod da asaka. Awanan ti mailuto Emerson, mabisin kami iti anak ta. Anya pala ang tururayam ngay. Jakmet kaya ti dumawat iti tulong kan manang. Siguradong adun tumanin ti ibagana day chay. Umutang ka pala di Teresina ah. At idugan ti listahan tayo. Awanan ti mayat nga agpautang. Makamu kayo nito'y. Ne, anyat aramidang. Agimpaki akon. Ay nawaw, sa dino ti papanam. Mag-awid ako ni ti lugar mi. Kasano kami nga rudan iti anak ta? Panawan na kami ditoy. Makamu kayo matin ah. Diya akon maanusang ti biyag dito'y. Anya? Anya ti umay mo ibaga. Manang Sina. Diretsuan na, takas makita mat. Ado ti pakakumikuma. Pinanawan na kami ni Emerson manang. Kat, Diya ko na muna niya taramida. Diya ka muna kasano nga agrugi ak manang. kunak man no di yun kasapulan ti tulong me. Sorry no naglablabas kami manang. No bagbagaan kayo ide, agsakit tinakamyaw. Ita? Anya nga, tinapasamak iti pamilyam. No amok lakas to eh. Dimngag kami kumay ti pamagbaga manang. Awanan naladawan. Sigurado ak nga awan ti iniggamam akwarta ita. May sakamat ngamin asadot. Agpada kayo ka ni Emerson. Diyo ammaw ti agdiskarte. Gaputa adda kami apagdawdawatan niyaw. Sorry manang. Pangasim ko tulungan na kami iti anak ko. Diyak kaya ti matay iti bisin. Inton sumaronaw, aggagat kayo ngamin. Saan agaputa ada pagdawdawatan niyo kat relax kayo laang. Laglagi pa niyo adumtang tuti aldaw ama umadamot kada kayo. Ay, nawaw! Saan aga po taada na ayat at tumulong kat isumatan tinamnamaan tayo. Agagat tayo kitdi para itinapintas ang masakbayan ti binukal tayo a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag, kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite.
Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mga nan, terso lakay. Na, kasla di namit pagan ano ti ibagbagak. Mga nan ko na. Na, talaga ati cellphone na ti ayan ti atensyon na. Sakit sa bali ti isom na. Asit gak man ti loko. Mangmangag mo ka di ti bagbagak, ah? Ay nawaw, makapakigtot ka bakit? Itay-pay nga'y ayaban ka. Asino takachat mo aya? Kachat, adaya may. Kano ta cellphone mo ti ayan ti atensyon mo? Gapotay ni gamak ti cellphone ko, adadagosan ti kachat ka. Di la mabalin nga adala ang buybuyaal. Siguradom lang ang apod no tay bagbagam? Ha, maduktalak lang nga adda ka chachat mo dito. Ay, nawaw. Ay nawaw, anya lang unay ti pagdanagam bakit? Amom ti password ti Facebook kan Messenger ka. Siguradom lang. Bisin mo lang dahi bakit? Mangan takit din. Nay, nagapwa marihuana. Intulod ko lang ang dagiti ubing ije pagadalan, Mare Rosa. Apay ngay nga ro nakasta ti lang ang maray. Kasla adamot na dagsan aparikot mo. Adda nga min madlaw ko kanila kay kumare. Ay nawaw, anyamot day ta madlaw mo kanila kay mo, maray. Addan samot ten babae na day chay. Babay, nakitam ay maray. Kasano mo nga min, Mare? Sumanelpon mag. Di lukatam ti Facebook kan Messenger na tapno maamwam ti pudnaw, maray. Day tangarod, Mare. Amok ti password ti Messenger kan Facebook na. Ngam awan mo ti makita kakachachat na ijay. Nay, ang mga no adadami account na, maray. Awan mo't laang, Mare. Amok tano maminsan kat bulbuludot ti cellphone na. Amen, a social media account na, maray. Kinita mo. Facebook kan Messenger laang, Mare. I-check mo iti TikTok, Instagram, kan aminan a social media account na, maray. Ang mga nun nalaing lang amang ilamang nila kay Mau. Di mo may bati ta cellphone mo, pare Tirso. Kat madama ti trabaho tayo. Babitlangan parimong. Asino ta kachat mo aya, pare? Adalaan kit-kitaak pare. Sika, ah. Adan samot ang ilimlimod mo, pare. Ay nawaw. Awan ah. Ala, agawam nga rudan no nyaman ay tangar aramidem. Ang mga nusumangpat ni Puskat, makita na kang cellphone dita. Wan pare. Umuna ka ni Jay. Sumaruno aktaw. Mabitlangan dahi taw. Di mo ka di pa'y usaran ti cellphone mo, Terso. Apay ko ma. Mabalin ang mabulod. Ay, wala bakit? An-anuam. At dalaang man kita, ah. Sigurado ati Messenger kan Facebook ko man ang tikitain na. Oh, apay akasta ti isang mo. Awan bakit? Adto'y ti cellphone ka. Bulodam, isublim mo't ladagos ah. Win ka di ka madanagan. At dala kita, lakay. Isubli kon ti cellphone mo, lakay. Anya ngay, adda ka di nakita. Awan? Amo ka, pagpampanunutan nakmanan iti dakas, iso akas ta. Na, Awan pagdanagam, tagudboy to'y asawam bakit. na, aping arod akasta ti katawam. Kasta mo tasigod ti katawak bakit. Saan mo? Kasla adda kayat asawan ti katawam ita. Adda ka di limlimod mo, ah? Ay nawaw, adday ta ka manan bakit. Mangrugi ka man ako nakon. Maminano ka di nga ibagakken ka, nga awan tirumbang nga pagdanagam. Kumusta kayo mutin ditoy? Wana, anak ko. Nasaya at latamot, tatang. Sigurado ka kaday? Ang mga kunak no sakit ti ulo mutin, ti ipapaay ti anak ko kin ka. Saan matkit di, tatang? Awan ti maibagak iti asawak no may papan iti trabaho. Tanagagat mo't piman.
Amo na ti responsibilidad na iti asawa ken anak na. Iso na lang, takaslaad da katsatsyat na numaminsan tatang. Katsatsyat kunam. Un tatang, madanaganak, taamangan no adamot ten ti chatmate day ti aterso. Ay nawaw, buludom ti cellphone na anak. Ang mga no aday limlimod na. Inaramid kun day tatang, awan tinakitak iti Facebook ken Messenger na. Linukatak pa'y amin a social media account na, ngam awan nakitak tatang. Uray iti messages, awan matlaong. Apay nga ron nga dwa-dwa ka kenkwana no awan mo't gayam ni nakitam. Adda nga min dagiti gundaway at ti cellphone na ti ayan ti atensyon na. Sabali pa'y ti isem na no daduma tatang. Lukas ta nga ron, masapo na paliiwam ti asawam. Ang mga no damot din kalukwan nga aramidin na. Kumusta nga ay marihuana? Natiliw mo, ti asawam? Awan mo tinakitak nga ebidensya, Maray. Ay nawaw, imposible Maray. Linukatam aminan a social media account na, Maray. Un Maray, inaramid kun dayta, ngam awan latamang. Ay kat, amangan no talaga ang awan ti babae nila kay mo, Maray. Amangan no si kalaang ti mangipapan iti kasta, Maray. Nga ta, Maray? Diyak mo Maray. Sigunkin ka kat awan mo't nakitam, saan aya? Sabagay, amangan no siyak ti ayan ti parikot. Amangan no uay aklaang kadagiti makitkita. Nalabit akasta, Maray. Aywan, agkapita pa'y, Maray. Adain lingtak nga ubay, iso ti ikapita. Apay kasta ti panangkitam kanyak, bakit? Awan mo't amok abasol ko ken ka. Agtugaw ka pa'y man, emong. Ay nawaw, apay ka di. Pagdanagan naklaunay mo't. Adala kayat ko amaamuan. Ibagam ti pudno kanyak. Anya ti kahit mo amaamuan bakit? Adda ka di babae ni Tersaw. Anya? Katrabahuam ni Pari Terso nga asawa ni Marijuana. Saan ka day? Amangan no adda nadlaw mo kenkwana. Amangan no adamot mangitultulod iti balon na iti pagtrabahuan niyaw. Awan, bakit? Makitkitak nga da katsatsyat na. Ang awan pa'y mo tinakita ka babae na. Sigurado ka. Amangan mat nagululbud ka. Ay nawaw, pudno ti bagbagak bakit? Hindi nakman iraman iti isyo ti kumparek. Amum may tanasingpitak nga asawam. Ay, Maray, kinasaritak nila kay ko. Kat awan kanumat tinakita na ababae nila kay mo. Di bali latan, Maray. Amangan no siyak laang tagpampanunot iti dakes. Ni, nagmayat man ta kurtina, Maray. Magustok ti kulay kan disenyo na. Aywan, Maray. Saglalakalaang day ta akurtina. Nagkatangam iti kasta, Maray. Iti online, Maray. Nagapo iti Shopee day ta. Mabalin nga isend mo ti link kanya. Ay, kawun Ag-search ka lang iti Shopee, Maray. Ado ijay. Ado ti mabalin a pagpilyam. Saglalakapay. Ipadas kuntuman, Maray. Wan Maray. At least, i-deliver da pa, di tabalayaw. Saan ka mabannaw? Kitaam lang tapno dagiti legit seller laang ti paggatanga, Maray. Adu nga minon ti scammer ita apanawan. Un, Maray, ay picturak man nga rod ti kurtina, Maray. Ay wan, sige lang, Maray. No problem. At dalod mo, Terso, At damot bakit? mabalin abuludot ti cellphone mo. Nag-expire nga minan ti load ko. Ay nawaw, an-anwam manang. At dalaang kita, Anya ti kitaam? basta. Awatam. Awan mo't lang ti makita mi ti cellphone ko. Bakit? Agyaman naklakay. Wan gayang. I-charge mo dahi ta ano malpas ka. Bakit? Wun, siyak ti makaam mo. Ay nawaw, anya ngay dayton. At damat ti katsatsyat na iti Shopee account na. Babe, kunana pa'y. Ay, imposible no Shopee seller dayto eh. At dapay ti good morning kan good night da iti tunggal maysa. Ay, naglukon na. Umay ka man, fighter
Anda ter aramidat ditoy. Apay ka di aya? Ay nawaw! Basta umay ka ditoy, no imbagak mo umay ka! Anya ti bagamaya? Anya ti kayat asawan daytoy, ah? Bakit? Anya dayta, ah? Babe ti awag yo iti tunggal may sa? Ha? Asino dayta? Asino ti kachat mo iti Shopee account mo, ah? Bakit? Asino ta babaeng kunak? Isu mo lagayam nga awan ti makitkitak iti social media account mo. Iti Shopee mat gayam ti pangkunkuntakan nyo iti tunggal may sa? Ay una yun dayta pamuspusan nyo? Tatang, Ay nawaw. Ran ano kasi ka, Tersaw? pinagtalaw na ni bakit ko tatang. Awan ti amo kadaduma pa panak. Apay pinagtalaw na ka. Pangasyo, tapastrakan na tatang. Apay pinagtalaw na ka, kunak. Kasano na kita nagyaw? At dadapay lang iti pagadalan, tatang. At pudno ka man kanyak, Tersaw. Adan sa matinaramid mo akalukwan. So akas ta tinaramid ni bakit mo kin ka. Awan, tatang. Mapanak iti ayan nyo itong madamdama. Ta kasaritak ni bakit mau. Imposible mo. Tapag talawon na ka, no awan makagapaw. Anya ti kalukwan nga inaramid ka anak ka, Juana. Pinagtalaw ko tadda babae akatsansat na tatang. Saan lang amay sa taluda? Anya, kunak man no awan nakita mi ti social media account na. Saan nga iti social media account na ti pangkunkuntakan na kadagita babae tatang? Shopee chat box ti usaran dagiti loko. Anya, Iso adyak nakita adagos, ta iti Shopee mat gayam ti ayan ti kalukwan na. Talaga nga impamuspusan da tatang. Pinagtalaw mo kanumat nila kay Mau Marijuana. Ayun mare, adda iti ayan ni tatang na ita. Apay pinagtalaw mo, Maray. Kasano nga dagiti anak yo? Ay, amo kun ti palimod na mare. Palimad. Pudno ti atap ko nga da katsatsyat na ababae. Kat no si kamat mismo tinangibaga kanyak ide nga awan tinakitam iti social media account nila kay Mau Maray. Talaga nga awan mare. Ngamin, Shopee chat box ti usarenda kadagiti babae na. Saan lang amay sa babae tinakitak akatsatsyat na? Taluda! Anya? Nalaing nga rod nga agiri medyo mare. Agasam ta iti Shopee pay laang mat. No saan aga po iti kurtina na kurso na daa. Diyak pay naamuan ti may papan kadagiti katsatsyat na. Ay nawaw. Mabalin gayam ti kasjay, Maray. Un mare, kita am kiti amangan no adamot ti katsatsyat nila kay mo iti Shopee wenno Lazada account na. Talaga mat dagita at cheater Nalaing da amang ipamuspusan. Ay talaga mare, kabailandang aramidon ti ipagarup tayo nga imposible. Buludak man ti cellphone mo si Kaimong. ha? Ay nawaw. Apay ka di ro sa bakal. Adalaang kita Anya ti kita maya. Ti kayat ko kat si Kati mangilukat. Kita man ti Shopee account mo. Ay nawaw. Apay ti Shopee account ko. Basta lukatam ta kita Ada ta. Si kalamot ti mangus-usari ti account ko. Mabit lang. Anya day di aya bakit? Di ka maawatan mo. Nalpasan. Timot Lazada account mo. Awan ti Lazada account ko. Kita nga rod. Ada ta na Sige, kita. Awan ti Lazada app ko. Apay nga minaya. Wala, ta Shopee ka no, matius-usaran da kumparim aterso kan ti babae na. Isaw, ti ko na ni Marijuana. Amangan ko na kung adamot ti kachat mo di ta Shopee. Ay nawaw. Ure kastuyak lang nga tao. Diyak maaramid ti kasta. Bakal. Mangiram-raman kamot pari terso. Ay nawaw, mangiramraman mo't nga ibagbagam dita, pari imong. Ada ka lumot kachat mo iti Shopee. Ah, Iso nga di nagawid Nag-imbestiga kit din ni bakit ko. Nairaman pa yun ti Shopee account ko. ay, kwa,
Pare, Agbalbaliw ka man ngamin, pare. Hustong na ta, chatmate. Madadaal lang ti biyag mo, iti kastangar aramidang. kumusta kayo kadagito, Beng? Bakit? Ay nawaw, asino tinangibagakan ka ang mabalin mo ti agawid dito'y balay, Tersa? Pangasim ka di bakit? Kailiw kayo kadagito, Beng. Mapan ka iti ayan dagiti babae akat chat mo. Pastime lang dagijay, bakal. Pastime tarupam? Pumano kan? Di mo dadaulan ti aldaw ko. Kasano nga rudon dagito, Beng? Ano sakti makipurdiya ah? Diyak kasapulan ti sakit ti ulo dito'y balay. Pangasim bakit? Pakawanan na kumamot na. Ay saan? Kagura kalaunay iti kastang inaramid mo. No babae ti saritaan, apaw! Nalaing ka mangi pamuspusan. Nalaing ka mangi remedyo. Ha! Sa anak ang masayangan, iti kasta a klase ti asawa, tapno ibagakan ka. Awanin, tatang. Saan na kayat ni Juana nga subli aki di balay? Gonggunam ah. Kastapay lang matibagayaw, ket problemado lang arudon da tao, tatang. Dahita ti ganabon ti babairaw. Pangasyo at tatang, tulungan na kuma. Kasari tayo ti asawak. Sikat ti nangaramid iti parikot mo. Sikamot ton ah, ti makamu amang sulbar. Tatang, Ay nawaw. No siyak ni Juana, kastamod lang, taramidag ka. Ala, agbabae ka pa itirsaw. saan na maulit dayjay, tatang? Agbalbaliw akon. Sana siyak, ti pangibagami ti kasta. Ni bakit mau ti kasaritam. Ngamno di na kan kayat. Akseptar maon. Linulokon to mat ngamin ti aramid mau. Dahil tati ganaban, dahil ti lalakay, asana makontento iti maymay sa. Ay nawaw! Liklikam ti agaramid iti linuluko no di mo kayat ang madadaal ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.